back. TSP নালাগে। TSP নালাগে। Adani go back. Adani go back. Ambani go back. Non lom rong asor kesung thektiklo. Mane la BJP sorkar atum longle kithiji aphansi kai mata kabor-i. Lamasi rong asor sungpiklo. Lasi nelitum dak longle pithekthe pusi nelitum la sit-in demonstration ladak kangnilo. Dak Phuloni Revenue Circle adung. Lasi latum pi apotsi la BJP atum la longle ke Karbi Anglong longle kejorji puma. Labangke kadokave rat atum ta chinilo. Latum Karbi arat alongle thipo. Lasi Ambani pen Adani aphan kipiji. Laso si keklem latum. Mane latum ke longle amafia. BJP atum ke longle amafia si keklem. Lapen ke Assam sorkar atum mane apreng dopik pusi pu. Laso Karbi alongle jorpo, jordetsi laso Assam sorkar apreng kituji. Lasi laso abang nelitum chekroi thekthe. Lapen ke longle abang pithekthelo. Nelitum aphrang pen ta chesong bomlo. Lasi solar project aphan punon, ba TSP aphan punon, ba itum Sainik School punon, ba kaprek kaprek ladak la BJP atum. Laso development pusi kir he, ta development ke ilo Karbi atum si kevirpo labangke. Lasi athe dak ke nelitum dak ajat avar sat along de Karbi arat atum ke. Bang kethek pame pame atum si dak vangji. Lapen ke latum kechongthui rat aphan he sakori nangpiji puta pu. Seta kaprek along langdam-et sakori ta pipe latum. Lapen ke nangtum aphan kaprek kaprek avar side nangpiji puta latum ke kechak tap do. Lasi non abang rat atum chini-etlo. Latum jonghele latum nangsalak seta un-elo. Lake longle abangke, Karbi Anglong alongle, labangke tiada nelitum abangke pithekthelo, lapen nelitum dak kaprek kaprek asong do, nelitum dak ke-oppose, dak IPP atum ta do, ladak APHLC, lapen ke Congress do, lapen ke kaprek kaprek asong dolo, nelitum oppose korilo. Lasi la longle abangke nelitum abangke Karbi Anglong alongle abangke lake pithekthelo, athe future alam do nelitum. Jongsi longle jongsi latum lason kejorji, jor-etji pulote lake mo aphi rat nalo dopo. Lasi ilitum abangke longle ke along kaprek ke longdam thai avelo. Ilitum ke Bihar, West Bengal le longle chohan nam ta ilitum abangke longle nangpiji kali, pran si nang-enji. Lasi ilitum abangke nangke songthippo, dak rong asar atum ta dolo, dak Karbi Anglong arat ta dolo. Lasi ilitum abangke la mo aphi ta chesongthipji, penke labangke oppose verpo. Nelitum ansose si pangtang thupo, chesong thupo. Lasi do Karbi Anglong arat thurpak po non abangke. Tangkring pen non chesongpo. Longle phelang kan oi. Longle phelang alam abangke nelitum abangke rat atum pithekthelo, pen nelitum ta laso oppose dunlo. La kaprek kaprek KSA ta dolo dak kechesong. Lasi KSA asong atum ta dak assurance nangpidunlo. Pen Indigenous People Party, Congress Party atum ta assurance nangpidunlo. Lapen ke longle ke lak pithekthelo, Ambani Adani aphan ke. Lapen Assam sorkar jitu, laso nelitum abangke la Assam sorkar jitu la longle mafia akam keklem ington nangpo pusi nelitum pu dak. Lasi non dak joining a-program doti. Alangtum poisa kali, rat dak nelitum asong dolo. Ingtangrak, ingtangrak, dak APHLC atum dolo. Lapen Congress leader atum dolo, IPP atum dolo, KSA atum dolo. Lasi ingtangkring, ingtangkring asong dolo dak. Lasi nelitum oppose verji. HRC along spokesperson. Jasemet pini media athengno neli pachini kangtung alamthe do, lasi nanglitum aphan neli tame pachini, lasi nanglitum aphan mane kachohang ason lo, lasi neli jasemet pachiniji abangke pini pi apotsi ladak nelitum chesong nangkok ma pulotangte pini ladak nelitum song dhorom chipupe pin pen nelitum pini hamphang ason do-an tame political pen sitame APHLC pen arjaplo, lapen Congress pen tame arjaplo, lapen 24 plus organization ta dolo. Lasi pini ke jasemet kachesong abangke PSP, Pump Storage Project. Labangso aputhak si nelitum kachesong, lasi nelitum kachesong ke kechengsi neli kachethan ponji abangke nelitum Borjan ahavar. Kedamtang nelitum Borjan ahavar along tame solar power project 18,000 bighas, haladak tame BJP sorkar atum nelitum ahavar along nangkebiji aphan chesiklo. Sitame nelitum APHLC lapen kaprek kaprek hamphang asong do-an pen nelitum chelangsi nelitum halabangso solar project tame pachirui phitlo. Lason thotsi pini ladak Phuloni ahavar along tame lason PSP nangkebiji pu along tame akesung akeboi dosi neli tame ladak kenangdunde chok, neli akesung bhodunde. Sitame ladak kesung a-Karbi atum komatlo? Di labang nelitum matha nangji, ladak kedo Karbi atum ke ilitum Karbi ok isi vera pusi neli tame Borjan constituency pen vangsi ladak pini ladak kachesong along nangdunlo, lasi ladak ilitum pini ladak hamphang asong do-an lapen organization do-an ilitum chelangsi party dhorom si pinsi ilitum Karbi tangte Karbi pu isi mane mathasi nelitum Karbi tangte Karbi pu chesonglo lapen Karbi Anglong kesung akeboi along neli rat athengno tame ningjeverlo. Karbi Anglong keduk akesung keboi along ke neli tame arjap thipji, neli tame ove kemilang sitame neli thek an ason, mane neli kechokche kelele along an tame nanglitum kethek kere atum jongsi abidi sore ahirjume nangpidunlo te neli ta arjap thipji. Solar project along nelitum Borjan ahavar along kachesongsi kali, nelitum police army pen chenglok CRPF pen nelitum ko-an nelitum kachetheng kachechok pa a-situation ta vanglo. Sitame hadak tame solar project nelitum pa-cancel plot. Lasi solar project lapu-an a-project kethe le nelitum pa-cancel det tangte non PSP ke lake asut lang. Lasi PSP a-project ke lake cancel plot ut puta unlik kejong naman non mata cancel plot un lapen ladak Phuloni along labangso akesung along, labangso akesung along arjap thipji, labangso Rongkan arat ne akesung keboi along ke neli tame arjap thipji, nahole neli tame ne pran chipidunji, neli tame kechengsi neli pran kachipi along neli tame kechengsi arjapdunji. Lasi nelitum pini ladak song dhorom party chipupe pinlo nelitum chelangpe, lasi lapuchot kalilang nelitum non kedamtang apor tame nelitum PGR VGR tame neli tame party along dokok pu tame neli tame PGR VGR along tame kachesongdun do. Halangso PGR VGR kachesong along tame non Phelangpi along tame hunger strike dobom. Sitame haladak Phelangpi along hunger strike dobom along sitame tove along news along theklonglo non charibom BJP along dobom Team Karbi Anglong mate Team Ronghang pen kachipu akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli kipu abangke hunger strike along atum aphan ke lake asap de initiative dengdunde. Asap de initiative dengde, lason thaksi kedamtang nelitum kachesong along tame non Howraghat LA Bidas, Dorsing Ronghang kehai nelitum aphan sandal alek kachi atum aphan ke anihu kachiri pusi pu. Lasi lahai sandal alek kachi ta anihu chiri pu lahai mathathe pin pen nelitum ladak pini PSP, PGR VGR, solar project le puchokli Karbi Anglong akeduk akesung kedo-an along nelitum arjap thiplo tangte ilitum lahenlo kechun pu pusi neli kaike tame ove kimi aphan kachiningri do. Ilitum ove kimi atum ta non adin akai ilitum ta emek prangdun nangpo, ilitum kethek kere chebaidun nangpo. Karbi Anglong situation kopilo, Karbi Anglong keduk kesung kopilo itum chinidunsi ilitum tame ove kimi do-an itum song dhorom party chipupe ilitum arjap thip nangji pusi neli ahin pen ta mathapon. Kiphri ji a-party.